Formal nga inyuswat ti DepEd Region 1 ti Brigada Eskwela iti Ilocos Region itangal daw. No pay imunan anay patungpal ti panagdalos kadagiti nagduduma a pagadalan kadagiti naglabas nga aldaw. Kabayatan na libre a bagas para kadagiti umili iti La Union impaay ti PLGU. Dagitaken da duha pay adamag iti Ilocanja isang bay ni Bridget Marcasi Pangosfian. Formal anang Rugiti Regional Kick-Off Program ti Brigada Eskwela 2026 ti Department of Education Region 1 iti Baruan Elementary School iti Agno, Pangasinan ita nga aldaw. Panggap daytoy ang maipasigurado ti kinasagana ken kinatalged dagiti pagadalan ken silip pagadalan para iti umadani a panaglukat ti school year 2026-2027 intun Hunyo 8. Nakikay kaysa iti panagdalos ken panagtarimaan kadagiti kagawaan iti pagadalan dagiti opisyal ti DepEd Region 1, opisyal iti nagduduma nga LGU ken ahensya ti gobyerno, benepisyaryo ti tupad ken dagiti naganak. Naiwarasan dagiti residente ti La Union iti libre abagas iti sidong ti programa a Bagong Pilipinas Rice Program ni President Ferdinand Marcos Jr. Sigon iti PLGU. Tarigagay ti programa ang masigurado ti seguridad iti taraon ken matulungan dagiti umili. Ijay banggaara, dumanon iti 1,400 asakot ti bagas sinaiwaras kadagiti residente. 1,400 a benepisyaryo manipod iti 17 a barangay met ti sudipen ti nakaawat iti sag 15 kilos a bagas. Nakaawat metang iti kapada a rice assistance dagiti umili ti Bagulin ken Kaba, La Union. Activated ken naiuswat itang aldaw ti Regional Satellite Command Center para iti 911 Emergency Response System ti Batak Fire City Station na iti Ilocos Norte kas addang ti BFP para iti pannakapaduras ti emergency response operations iti Region 1. Ti satellite ket agserbi ka centralized hub para iti emergency communication ken coordination na amang punpuntirya iti panakapasaya at ti response efforts. Panangkasay iti oras a mauray iti panagresponde ken panakapatibker ti public safety ken disaster preparedness. Babaan iti panakainayon ti response efforts ti BFP iti interoperability ti 911 services. May pasigurado ti napartak ken episyente nga emergency assistance para kadagiti umili. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro a Pilipinas.